Hi, ka u ka nao, nadam jing u nam? Kei le ka insung mi jong kadam jingin. Phat chesa a thu themkhat kahin sei ding, tua hung hi, ken donation kabol chungchang thu hung kahin sei ding ahin, pi hung kapehdoh lou lai ahin, hiche naosen chungchang thu ahin, neina ngaipi uvin lang. Hiche naosen hi, ana ap toh, adang gei a khu, keh ahin na, apenpi ahin, akeh lut ahin, ama hi surgery bol ding atiuvin, anu le apa hi, anu le apa dinga hi, anu le apa hi um talou ahin. Naosen nu le pa dinga hi, api le apu hi um talou ahin. Naosen nu le pa toh a upau toh amaho seh seh aum ahin. A upau jong eiho volunteer lai jao, apau jong, naosen pa jong eiho volunteer lai jao. Sum la hol man mong mong lou. Ajinu in, taho nao toh kisin a, khosa a, operation bol ding jong tu lha kichai lang hi, hiti ta. Operation bolna ding jong chu free a hung akivepi nai. Free a hung chu anaosen nu le koi koi ham donation kibolna a chu, koi koi ham in phone number nen hiti ti an tiuvin a, chilang chu kahe tapoi, naosen nu toh kihousah in. Jongle, amaho hi neilou genthei ahiuvin, galjam ahi kit uvin na. Amaho khu ikhat lang hi Tingkai Khulen ahin, New Karthimanbi lang ahin na. Akhu le Meitei ho gam chu border ahi jengin. China hi cheng hung cheng thei lou, kah lah lah le, gapha jiu, kah lah lah le, hung kile ji ajinu chu. Tia chu um ahin. Naosen hi, kei jong kavet le kalai in en china chu kei jong donation kahin bolpi ahin. Donation kabolna jong asot jep tai vang kapeh lou lai ahin na, kapeh lou lai na jeh chu ti, ipi ham tile, iti sei ding ham, operation pha hung lhing jep lou lai, operation pha lhing ding ta kei jong tua kapeh ding ahitan, tu lha kichai lang le. Donation kibolna hi, an thot ding hon, WhatsApp number a khun, na GPay number dih nam, hoicham na GPay number dih nam, ka GPay number nei hin thum teitei uvin na. Akeh khat, mi list kahin pehna khu, akeh khat sese khu, akeh khat bou hung lut hi, akeh khat sese, akeh khat sanga tamjo khu, hoilai chi ham kahepoi, min GPay number akikhel ji hi, chi akithot chon lele na na. Nangho nei nei thempi uvin lang kei jong kalung anat dan naosen a banga, banga naosen kivel le, kive jou hi a, banga ilaina a kidonpi a chu, eijong jachat sasa a, tulai fake tam ji val na. Fake tam ji val phat a chu kei jong jachat sasa a, kiphalam sasa a, mi noiya, kahung kon a kahin sei a, kiphalam sasa a kahin sei a, min jong hiche ho kitahsan ji poi ti ti asei chu atam nai. Hijongle hiche naosen hi proof ahin, naosen a ding mong mong ahin, kimanchahna ding neokhat jeng cha jong 5000, 6000 jeng cha jong neilou ahiuvin, hiche hi, kajat kanam ten, kajat kanam miten hin gel thei uvin lang, naosen a dingin pan hin lau te tia kahung tao ahin, hiche, free a operation kibolna ding chu hin kibol doh ta jongle kimanchahna diu jong jeng cha jong neilou ahiuvin, lung hin hei them uvin lang. Tua kapehdoh kit kahse in, kapehdoh kah an, ape nom chengin, donation kibolna hin, pan hin lauvin tia kahung tao ahi e. 1000, 2000 kahepoi, 10, 20 kahepoi, cheng 5 kahepoi, cheng 5 jong sum ahi e, cheng 5 jong hin thot uvin na kithopina ahi na. Alhom val le kei a, min sun ho khat ti o, ti na sei pou tin o. Kei jong tua donation kahin bolna, min list kahin tahdohna, kasut hai jong um ding ahi na. Kasut hai hon, kei a kamin list ajao poi tin lang kiphalam le hel in hin sei uvin kathah ji thotho ding o. Lungset tah in donation hung kibolna WhatsApp number a khun nin hou teitei uvin, nin call hilou le WhatsApp in nin hou teitei uvin. Dih nam GPay number hiti nam hin ti uvin lang. Chuting le sum nin thot teitei uvin. Eiho vang, Kukite vang, eimite vang, kei jong kalainat mong mong hi naosen chi neilou genthei ho a sum kidong ho neh mang ding, neh mang ding, sel mang ding agot jiu, mi thil don kisan jong GPay number, account number kikhel a hiti kibol ji, kei vang kalhase na, kalhase tho e. Ken jong ima jong seibe ding jong kanei dih pon. Hiche naosen hi, chungchang thu hi, seithem hih jongle, houlim them hih jongle, kahung houlimna a chomcha jongle neina ngaipeh uvin lang. Hiche naosen hi lha 6 lhin lhin le operation kibol ding ahi in na, hiche hi ahung letna, mi lah a ahung lhat theina dingin eiho jong taona in hin kop jing utin, taona in kigel doh tou tin, naosen jong aletna, an jachatpi louna dinga, damsel cha operation neo lai a kichai doh thei a, alet nung tin le ama khatcha kihet louna dingin, taona jong in gel doh utin, ka subscriber ho chunga kipa thu kan seiyin, ka viewers ho chunga kipa thu kan seiyin, selna thei chen in neina selpeh uvin lang, hiche naosen chungchang thu hi, ahelou ho jong, ahelou ho jong sum min thotna alungthim jong um ding in hiche video hi ana ve uvin lang, hiche proof ahi nai tin neina hetchetpeh uvin tia kahung tao ahin, hiche teng anu le apa hi Haokip ahi in na. Anu hi kei dinga hi kachanu ti ding hi, kei jong naosen tia pen lam kahet lou hi, he pa neo anti hi ajinu na. Naosen nu hin, nao hiti ti tai, sum nung lahna ding kahepouve, ti tin kahahsa bet jing tauve. Nei kithopi teitei uvin ati uva, inla kithopina ding lam kinei lou na, ei jong company natong maimai kihi, iji icha toh Bangalore a kium ahin, gal kipat masanga kaum ahin, kei jong kadam a le kabat tam behseh na, kabat nei ho hi hung nei thei val uva, kabat kakisah chai chai le, ka family uva Kuki len kan jot diu ahitai na. Ka u ka nao, naosen kithopina dinga sum min thot nom ho chun, kei jong kapan ding ahi, kei jong apang lou thei kahipoi, tia hung pang nom ho dinga, chulai a GPay number, account number kan tahdoh na hin, hin thot uvo, lungset tah in na. Naosen, ken jong kithopina khamkham in nei hih jongleng sum lo kahi in, 10, 20 tia kei jong kakithopi ahin, nanghon jong nalainatna jal, nangailutna jal uva nakithopi nom chan uvin kithopi uvin tia kahung tao ahi e. Sun tin chibai, jan tin mangpha ka subscriber ho, kipah e nachung uvin.